Hey, what's up? What's up? What's up, everybody? Like, no mi vulavula na Thairo. Okay, before ni nghena ka nhlokomhaka ni kombela mi subscribe kwala va nga tsala ku subscribe mi tlilika kona ku ri mi ta mi ta hamba mi kuma ti-content tin'wana loko ni upload-a. So namuntlha ni lava ku vulavula hi Tsonga rap ni lava ku rhanga vhar hi Tsonga rap. Vanhu vo tala lava yingiselaka Tsonga rap a va se ze va wu tiva music a no va disrespect kumbe njhani a va se swi kota ku hambanisa murhepo wa lyrical na murhepo wo endla ti-hit. Mo ri ni ta mi nyika example hi va la South Africa ku na Zakwe ku na Emtee. Zakwe a hi munhu wa ti-hit mara mara i munhu wa lyrical, Emtee i munhu wa ti-hit mara a hi munhu wa lyrical. So problem ya hina Matsonga hina leriya ro ra ku nyadzana ro loko i yingisa i twa track yi nga bi ka radio u tibyela ku a xi bi and most of us va hina hi depend-a ka radio. Radio station a hi nchumu va a no mi byela mavunwa sweswi a va nge ku tlangi ka radio station u nga hakelangi busy va nge ku byeli lava va tlangaka ku swi endlisa ku yini everyone wa swi lava ku nghena ka radio mara connection a yi kona ti-airplays vanhu sweswi vo xava so lexi nga kona guys loko mi yingisela music yingiselani ku artist yi ri yini yi tsale yi ku yini ingaku okay ku na Mthimbani maybe ku na Xiphola it's just because i fan ya Xiphola loko Mthimbani a be hit wa tsandzeka ku vula ku ha track liya yi bile no loko track yi ba ya ba guys still wa ha ri fan ya Mthimbani mara you must be honestly ma kumbexana fan ya Xiphola swi endlekela ka Mthimbani ku track a yi bi just because i fan ya Xiphola loko track yi ba ya ba so a hi hambaniseni swi sweswo guys a hi hambaniseni swi sweswo that's the reason why Tsonga rap yi nga kuli okay langutisa i vangani vo mi rap ka Tsonga rap hi tele ngopfu na mina ni ti hlaya ka vona hi tele ngopfu mara swi le ku hi tikeleni ku ri hi humelela just because hi le ku hi tsandzeka vanhu va straight va ku tiva rap vo loko i tsala punch loko u fika laha ka punch va ku he mara Dman wa hleketa u ba rhyme ya strong va ku he mara Dman wa hleketa u ba ti-word play va ku ha mara Dman wa hleketa so ka Tsonga rap a ku tirhi swona sweswo ku tirha ku luya i mani i dumile or njhani that's the reason why Tsonga rap yi nga humeleli va tele ngopfu vanhu lava yimbelelaka swilo swa dope vo mi rap va ba a mi va nyiki attention okay wa nzonda mara hambi ni be track yi ba straight you must say ku ri ha Diamond da u bile but I don't like him se swa tsandza ka Tsonga rap but well a hi phuxeni hi ya mahlweni bafowethu mi yingisela music ni kombela mi subscribe kwalano ti-track ta mina ti kona ma ti wacha.